It's honey for YouTube channel here. Boma la CHINYENGO ndi CHIDULE. Zimene zikuchitika mdziko muno. Mu nthawi yomwe mgwirizano wa Tonse wakhala ukulamulira chipambanireni masankho achibwereza mchaka cha 2020. Zikumadabwitsa kuti kodi, koma, utsogoleri ulipo. Ndi mmene pano zikuonekera zikusonyeza kuti a president Chakwera angokhalapo ngati chinthu chongoyikidwa ndipo sakudziwa kuti boma lawo likupanga zotani. Ndipo umboni wake ndi wakuti zinthu zina zikalakwika akumabwera nkuzanena kuti iwowa samadziwa. Kodi kusadziwako nkuthawa udindo wawo kuti asanenedwe kuti sanaone zolakwikazi. Kufika lero palibe chomwe tingaloze kuti bomali lapanga ichi, ndipo izi zasintha miyoyo ya anthu ambiri kupatula kunamizira matenda a COVID-19 ndi nkhondo ya mdziko la Ukraine kuti ndi yomwe ikuchititsa kuti dziko lino lisatukuke. Pali zinthu zingapo zomwe zichitika pakatipa zomwe zikuonesa kuti kuli chibwana kubomako, ndipo zikapitilira zikoli lipitilirabe kugwera kumphompho ndipo kuzitolera kuzakhala kuvuta msogolomo. Anthu ena anadzembesa bilu kupita nayo ku nyumba ya malamulo popeza analonjezedwa ndi anthu ena ndalama kuti ikadutsa biluyo nkukhala lamulo adzapatsidwa ndalama za nkhaninkhani ngati commission. Ndipo ena anaseka kampani yomwe si yawo, ndipo ena ogwira ntchito kubomako akumasiya dala kusasata malamulo pakagwiridwe kawo ka ntchito ndi kumapanga chidule zomwe zikupangitsa dziko lino kutaya ndalama za nkhaninkhani. Kodi zimenezi zikutanthauzanji pa utsogoleri womwe tili nawo pakadali pano? Dziko la Malawi lili pa mavuto adzaoneni a utsogoleri popeza utsogoleriwo sukudziwa chomwe ukuchita, ndipo izi zaonekera pamene akuluakulu ena mbomamo omwe akuyika zokhumba zawo za ndale patsogolo akhala akunyozera njira zoyenera kutsatidwa pakagwiridwe ka ntchito nkupanga zoziwa wokha zomwe zikupangitsa dziko lino kusapindula mu chilichonse. Anthuwa akalakwisa sakumalangidwa, ndipo izi zikunkanapitirirabe zomwe zikuoneka pano panza kuti mu boma limeneli aliyense akupanga chilichonse chomwe chikumusangalatsa ndipo utsogoleri palibepo. Nthambi zambiri za bomali zikumangopanganso zinthu zosowa utsogoleri, ndipo mchecheziwikire kuti anthu anangosintha bomali koma kalamuliridwe sikanasinthe. Adindo akunkanabwerezabe zomwe anthu anachosera boma lakale la chipani cha DPP. Mu zaka ziwiri zapitazi boma la mgwirizano wa Tonse lapanga ziganizo zomwe ndi zodabwitsa kwambiri maso zosasata malamulo ndi ndondomeko yakagwiridwe ka ntchito mu boma. Mwachitsanzo, mwezi wa Julayi mchaka cha 2021 ku nyumba ya malamulo kunalowesedwa bilu ina yomwe amati aphungu a nyumbayi ayikambirane kuti nyumbayi ilole boma kubwereka ndalama zokwana 98 billion kwacha ku bungwe la European Union kuti ndalamayi idzagwiritsidwe ntchito pomangira nyumba za asilikali, apolisi ndi asilikali andende mdziko muno. Komatu zinadziwika kuti biluyo inachita chozembetsedwa nkupezeka pa zokambirana za tsikulo popanda mtsogoleri wa nyumbayi a Richard Chimwendo Banda kudziwapo kanthu. Anthu enanso omwe sanadziwe za biluyi kuti yalowa ndi cholinga chakuti aphungu ayikambirane ndi nduna yakale ya zachuma a Felix Mluso omwe wakhala akuyang'anira nkhani zokhuza ngongole kubomako. Mtsogoleri wa dziko lino a president Chakwera anachosa mlangizi wawo pa nkhani zosiyanasiyana a Martin Tom kamba kakuti iwowa ndi omwe anazembetsa biluyi kuti ikapezeke pa zokambirana za tsikulo za aphungu ku nyumba ya malamulo. Bambo a Martin Tom kenako anamangidwa pamodzi ndi mkulu wakale woyang'anira nkhani za ngongole ku nduna zachuma a Nations Msowoya womwe pano akusumira bomali kuti liwalipire ndalama zokwana 2 billion kwacha kamba kuwamanga popanda chifukwa chilichonse. Mwezi wa Meyi mchaka chomwe chino nduna yakale ya zaulimi a Robin Lowe analengeza kuti atseka nthambi ya Admal
ndi kuti onse ogwira ntchito ku nthambi akuyenera kupita ku tchoti chomwe adziwalipira. A Robin Lowe anati anatseka nthambi kamba kakuti unachuluka kuba katangale ndi kusagwira bwino ntchito. Koma pamene anakaonekera ku komiti yoona za ulimi ya ku nyumba ya malamulo sabata yapitayi, mlembi wamkulu ku nduna wa zachuma a McDonald Mafuta Mwale omwe unduna wawo uli ndi umwini wa 99% ku nthambi ya ADMAC anati ofesi yawo sinauzidwepo chilichonse pa zakuseka kwa ADMAC. Iwowa anatinso palibe ndondomeko zoyenera zomwe zinatsatidwa poseka nthambi, ndipo anduna akalewa analengeza kuti ADMAC ayiseka osanena chilichonse ku unduna wa zachuma. Ndi kulingani yokhuza kaberedwe kandalama zokwana 750 million kwacha yomwe unduna wa zaulimi umafuna kugula fertilizer ku kampani yogulitsa nyama ya mdziko la UK. Malingana ndi zomwe zatuluka ku kauniuni yemwe akuchita a komiti ya zaulimi mnyumba ya malamulo mosogozedwa ndi Asamir Suleiman, unduna wa zaulimi sunayike notice iliyonse mu nyuzipepala za mdziko muno kuyitana kampani kuti zionetse chidwi chogwira ntchitoyi. Unduna wa zachuma sunauzidwe kanthu. Nayo nthambi yoona zakagulidwe kakatundu mu BOMAmo ya PPDA nayo inapitidwa pansi pamene unduna wa zaulimi umapanga dongosolo logula fertilizayo. Kuwonjezerapo, nayo nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB yomwe imayenera izaunika ma contract okhuza ndalama zambiri ngati imeneyi sinafunsidwe m'maganizo ake. Nthambi ya PPDA, ACB ndi Government Contracting Unit zimayenera ziunike ma contract onse monga mwa malamulo a dziko lino. Komayi undunawo unangozipangira zonsezi mwaokha. Kodi pamenepa zikutanthauza chani? Utsogoleri ulipo. Kodi zomwe anthu anatuluka pa 20 Julayi mchaka cha 2020 paja kunja kukuzizira nkukavotera Tonse Alliance zinali zimenezi. Amakhumbo munthale ndi mmodzi wa anthu omwe amayankhula pa nkhani za ndale mdziko muno. Atafunsidwa pa chibwana chomwe chikuchitika ku BOMAko pakayendetsedwe ka ntchito zawo, iwowa anati maganizo omwe adindo akupanga ku mipandoko ndi okumera okha pa ndale osati okumera anthu a mdziko muno. Ayi, iwowa anatinso nzachiwonekere kuti dziko lino tinangosintha olamula koma kayendetsedwe ka ntchito ndi komwe kaja kachibwana kaja. A Charles Kajoloweka omwe ndi mkulu wa bungwe la Youth and Society yes anati nkutheka kuti adindo ena umangonama kuti samadziwa chomwe chimachitika ndi cholinga chozemba kufunsidwa mafunso ambiri. Nanga ngati unduna wa zachuma sunauzidwe zakuthetsedwa kwa nthambi ya ADMAC potengera ndi zomwe mlembo kumeneko anauzira komiti ya zaulimi mnyumba ya malamulo, bwanji atamva iwowa sanawalese akundunawo ndi kuwaunikira kuti malamulo sakuwalole kutero anthuwa asatinamize. Akanjoloweka anatinso kunena kuti sanadziwe zomwe zikuchitika zikuonetsa kuti adindo ambiri m'BOMAmo sakudziwa chomwe akuchita ndipo akuyenera kungosiya ntchito yawo nkusiyira ena omwe angakwanise. China chomwe chimawapweteka akajoloweka nchakuti kwa nthawi yayitali tsopano kusatha kugwira ntchito ngati uku wakhala kukuchitika mu nthambi za boma zambiri. Koma boma limangowachotsa anthu a ntchito osawazenga mlandu uliwonse kamba kakulekerera ndi aliyense ku BOMAko akumatha kuchita chomwe akufuna podziwa kuti akalakwisa sazafunsidwa za udindo wake. A Mustafa Hussein nawo anatinso zomwe zikuchitika panopazi zikuonetsa kuti mdziko muno mulibe utsogoleri mu nthambi zonse za boma. Kamba ka ichi malingana ndi a Hussein akuti anthu amasiya dala kusatira njira monga mwa malamulo poziwa kuti anasankhidwa pa maudindo awowa chifukwa ndi membala wa chipani cholamula ndiye kuti sazafunsidwa chilichonse. Awawatu ndi anthu amene samagundidwa aja mchingereza amazitcha kuti untouchables. Koma tunduni ofalisa nkhani a Gospel Kazako anati boma ndilokondwa ndi ukuwululika kwa zinthu zochitika mwachibisirazi ndipo kwa iwowa akuti izizi zikusonyeza kuti boma lawo
likuwunika nthambi zonse popeza anayika njira zowonera kuti adindo akulakwitsa pati. Akazako anatinso njira zomwe anaziyika zikuthandiza kufukula zolakwika zomwe adindo ena akumayesera kuti zibisidwe. Kotero ndi wokondwa kuti njira zawozi zikubala zipaso. Agospel Kazako akumayankhula mopangisa anthu kukwiya, ndipo ena akumati bula malonda ankapanga apa wailesi omwe aja.